janji yang telah kalian nyatakan di hadapan gereja, dan berkenan melimpahkan berkat-Nya kepada kalian berdua yang dipersatukan Allah dan diceraikan manusia. Marilah Pangaudo HP Holong na iyas lapok si tutut Maka holong iya di ngoluki Maka halason na orang lobi Sedep ni rohani Ido jumolon likoti baiko Artana boy sinari doi Dengganai rohami hasia Sada di joloni Tuhan Audo to itu Rapak menguduki tanah dua Naso jadi sirah Tapi
Rodo kami raja nami tulang, tulang iman namang guguti, songon naro kami naman kusap, tungan bahasa raja, dang dope kapakatut ka, ara takas do raja nami di hari sadiruna ima hari pamas-masun ni anak do guru ni hurian itu hatta. Jadi sonni roh kami tuh do penraja ima tinggal nahot. Doa berbatir turun kami rajai, pemuda naik permisi raja nami untuk sonope di nami, goropen rajai mengalun rajai, ada nama itu mendokon sinu menitip baho, ditongani Robian, horas marajai nama jalo, horas mahami nama ngalir raja ni pamuromu, untuk sonope nabu patu pahami raja nami, ada nama itu mendokon sitiri manusia bukan. Gulang-gulang pengaruh nama untuk sonope nabu patu pahami, goropen rajai. Saya kurang ma akapas-pasuna. Sah manurajai. Senyum kamu mana gua senyum itu. Oma tulang. Tu parwen mob lah. Oh, lo. Nami matakas nak kesong jawab ini balas marohan nami. Berarti kiwa. Tujuh nami mau tujuh nami. Ada parwen. Oh, coba mas. Saya ada Muhammad Sapuri, saya ada satu. Coba mas, abang. Tunggu mak. Iya. Lain mah. Sudah bung nehela nami. Bro tema, bang bro. Guru raja itu pengobat nami. Disuruh rodo kami, dimana membuka waktu di sadarion ini, dimana masa hati itu sepangaruh, masih bubuhay mahita. Itu sadarion ini, Indonesia masuk sembilan kali dulu. Saya memuhai penuh, juga dari sadarion ini. Alami untuk bubuhay itu baru penrajai, ada nama itu untuk sedikit masih lupa mengenai semua. Film pesatan itu penrajai, lasmaro penrajai satu hati mana mana pas-pasuna saat penrajai. Tungna opat dope na buhi terpasahat nami. Lasma rohani amang boru nami. Jada panggilan nami. Sada maun tu hela nami do boru nami. Sada maun andong amute.
kami mapahok tuhok siya na umanap mo. Paso naman, ajar-ajari hamiday na diya kahaburangan. Ang giyan mahina, manuda parumay mo, manubut rohan. Asa una kaduhan, sumunay kumiyagi, nagtapadon walani, masibuan rohanay. Molo masiyatusan, halo parumaheni, ilobohal na umagkalingonuki. Pengaruh itu meribuan pada dengan ada hubungan berjumpa di teman beres ni nama dulu lemar boru sonsoni balik Tuhan juga sedarion nama muda mahan memuka dulu pengalih Tuhan urung nami anak tenang gereja kalau acara pas-pas terbuka pastor anak Tuhan bostong pilih ngomong taruh di nasib pulang silo ni juga sedarion oleh hati menghadiah mari tiada Tuhan Yesus Tuhan naik amin. Orang maju. Halas ng pedao, holit siyan pamerengyaku, janji siyan rohaku, cinta kitu orang mubah, tungah pena masa, dari botohodo. Sia cinta Imaroha porseya Songo talini padata Nahubain maka honongi ho Dina dawa dison Ala jonok hu hilalan Ai hubo atoho di rohanang Beda owas yako Holong ta itong sogugan Lam komos binan ni bagas ni siho Radi botohodo Ahana umarga siya cinta Imaroha porseya Songo talini padata Nahubain maka holongi ho Dina dawa dison Alay jonokku hilalan Ayu bawa doho di rohanang Beda olasako Holong ta itu soguga Lam komos binan ni bagas ni sihol itu au Sihol itu ho hasian Lam komos binan ni bagas ni sihol itu au Sihol itu ho hasian
tu amat kadi bata makiti kamu malim nami. Moliate mamang, di depan urusok, tangan urusok. Mahata na dia mana dok na degam mapapatoh ka mamang. Buah-buah na uli do amang, buah-buah na linggan asa tiuro mapas-pasing di bata. Gabi jala horas, takas matutulaw ta sa daryon, nang madjalo pasu-pasu pa dong sa repair do anak do buru ni huriyay. Ang giya magabi ripenda daulat na sida. Atong sonari taudurhom ma anak do buru taon. Asa siya mula-mula siya mula topa perserangan niya perdumuan ni Hosa. Debatado na mamukka asa martua mahita jolma. Atong udur mahita tu gereja ni jala Kristus ma na manguluhon ulauta. Di mana na yung paujak ko pardong asal biar nasida. So na usinakap ni Rohan nasida. Sa gian masa dari noon kali ari na sumurong tutu ari na uli ita sa lugar. Oh Dewata. Ali Jesus Kristus siya nagdoram na mabugang disilangi nung alimuhaw ko huriyay gabi oram mo natarpilit. Huri kalawdo aming mga mayate mo. Ali ito nirinig si Anwar Segiro, rohot si Edi Ebayanti si Burianon, marsinodang hamulyaw ni Burian na badiyay. Huri kalawdo aming mga mayate mo. Ali di bata na sa ginagawa kodong mula na hukumal ni Hanguduan nung nga mangulahi tubo hami di bagasang ayat pagdidiyon maridia gugon dito di Porbadia Pangulo mabasa-basa ni pagdidiyon ni bagasang diri namin galalehong mato si Anwar Segiro do si Eni Ebayante si Burianon rohana patas do tapos siya na tubo asa doon di Porbadia di bagasang hasadaw di jalur nasida paso-paso pardong asaripeon ima dalam na baru Tuhan pendiam nasida marhite Kristus Tuhan namin. Amen. Ali di bata panok panasun masa horo na mangiring-iring anod horo di hurian na nang mardong asaripe asa marsiha hulungan pahot mahulong dosa kan nasida na uli nagabi at tulang jalaraw-raw niya sa daw nasida di julong suksuk paso-pasong to nasida bayan manasida tamahan jalabadian asa buhay gabi sintidang di apapangatar niha Marite Jesus
Kristus anakmu, Tuhan kami, di batana mengulu jalan amarmu aso, rabdoto, di bagasana sadaun itu di Purbadia, nuai dok tok tong satroni salileng nileleng na. Panjahang sen buku pamukau. Dimula ni mulana ditopa de batama langit doho tanoon. Dung ditopa de bata langit doho tanoon. Suan-suanan nang akka dorbia, makuling musema de bata nin nama. Atau tatopa ma jolma, tumiru rupata, tudos tu pangalawotta, asa dirajai deke akana di laut, dohot pidong akan nomor tonga-tonga langit, dohot akka dorbia, ro disandok tanoon, nang sude gulok-gulok, akka namajir di atas tanoon. Jadi ditopa de batama jolma tumiru rupana. Rupana dari tiruhon debata laho manopa ibana, bawa dohot boru-boru nasida ditopa. Di pasu-pasu debatama nasida, ninna debatama tu nasida, marpino pari hamu, asa sopar hamu. Hamu deke akan nadilau, robat bidong akan namartonga-tonga langit, ro disude binatang akan namadir di atas tanoon. Dungi ninna debatama. Boti mai, nunga mulewat hamu nangkas kesuanan namar perbuehon bumi disandok tanonon, rodi sude akan dapat buih sesuano. Bahe pangalongmu namai, alai anggur sude
Yesus matua kasisianna om mapatiku naing mamasya holong akamu songonau na makaholong ihamu nasomyahon hosana humokop akka ali-alena ido parholong niroha nasohalop puan alelek kumahamu moledula hamu na hupatikko ni tuhamu dan kuhugwari behamu anak somang aidang diboto anak somang naniula ni dukna ale-ale do hamu do ay nung nga hupaboto tuhamu sa luhut na hubigi siya damang dada hamu mamilitaw aho do mamilitamu jala hupadiri hamu asalaw hamu marparbuli jala asamian parbuye munai asa dileho tuhamu nasa si pangido muna siyan amai marhite kuat hatani Tuhan sadarion tumasalasi turuhata sananuma sahat be sirokat nikut ini si Anwar si Giroon doa si Eni Ebayanti si Buryano dahulu harwa utani Eni Ebayanti si Buryano asalili masih pasukan susadarino asida nalau patarida on kolong nero hadasida tu si Anwar Segiro ini Ebayanti si Buryano di kanonik kalahong Buzahir Penasida Rosia Jakarta itu pun kita boleh pastor teh nomor naik kanonik kita Rabu Sidari dengan anak kapal terbang itu siap dinahan Jangan kondida tuba di sini daro naik kanonik tapi perjuru nama dasar songon asasah perkawinan ini sada betul-betul si Anwar Segiro bawa dan songon bawa songon itu si Eni Ebayanti si Buryano guru dan songon guru adanya dua insan ini yang sungguh menyatakan cinta kasihnya cinta kasih yang bukan hanya memikirkan cinta duniawi memikirkan hanya karena kecantikan atau kegantengan pada masa muda Mengajong kamu di siang bilang ini dengan tema masari dia. Pai masuk atau sunelo ketama kamu sukunan nang. Radio kamu dari siti dan tinggal pada masari dia. Radio kamu. Mulai ada itu di harapan dia kamu atau musuh kumanuan si Anwar Segiro dot ini Ebayanti si Buryano. Kamu nadura nunggak roham untuk bagai seorang di depan alamat sakap lau pahotong padong sare temuna dia dokan di Bali
naksi honi akka parkubas ni budia nang akka ruas sinar tradisi. Kristus sudah memasu-masu puhut pahoton pada masyarakat menau asal tomohot kamu masya Allah dalam bui mamdah untuk orang muda asa kasi amar ina dalam tahu mengali pagkajay banaw di tiga padidiyo lala sonari lang diku di jadi di pagbuhui mga mumadita sa karamay pagmamasay ko ala ni sonari hati dako kamu masakan muna di joro ni mulia kamu na ang watsa sigiro do eni evayanti sibiya nung natutusya ko kamu na layas jaga bulus kamu lau paujak ko pagmamasay ko muna halaman gua dalam masa pasangan pansalerik yang mangulu Mono Radido. Radido aku dibaca koron itu baca koron akadadan dan yang bahasa-bahasa orang di baca kamu jadi jadi amado ina dari kamu lau kono bunuh belasida opar tu patik di Kristus do turia katolik menjadi Mono Radido. mulai ada madu tu atau sangat malayan kamu dan berpada untuk mengikrarkan perkawinan kudus ini saya persilakan kalian saling berjabatan dan menyatakan kesepakatan kalian. Saya Anwar Syekh Sigiro memilih engkau Eni Tepayanti Siburian menjadi istri saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malam, di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Saya Eni Evayanti Siburian memilih engkau Anwar Syekh Sigiro menjadi suami saya. Saya berjanji untuk mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malam, di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Semoga Tuhan memperteguh janji yang telah kalian nyatakan di hadapan gereja dan berkenan melimpahkan berkat-Nya kepada kalian berdua yang dipersatukan Allah, jangan diceraikan manusia. Marilah memuji Tuhan. Syukur kepada Allah. Yang pasangan tonomu sama kamu sobat dari holong doa tulus ni rohamuna di bagasan bernyaman atau di perbadia. Dalam titinon lehoma titinon tudongan reken sobat tanda holong doa tulus ni roham tu ibadah. Payanti Siburian jaloma titinon tadani holokku dohot tulus ni rohakku tuho di bagasan warniama dohot anak dohot tondi porbadia. Eni Evayanti Siburian jaloma titinon lehomat titinon tudungan repen somat tadda holong do tulus di roham tiban. Saya Sigiro jaloma titinon tadani holong do tulus ni rohanku tuho di bagasan gorni ama dohot anak dohot tondi porbadia. Amin. Debatang wal di habadiam upang inohami pasu-pasu magkuna badia silang rosario do tulus do orason nanayang pasaton nami turi penep baruan sanggiang mahatami kada sulu-sulu dan gulat dala tukok di dalati sanggiang masilangon pangorton nasida di holong dalagiang marosario on kabedalan nasida lau martaniang manuan hapor sewan de sembagian abadia
Somoni uluson asagad ulus si palas pagdagi ngono pertodion maminta kajang umur dohot torok ni pinokpat songonima nang boras si pernitodion asapir to dinasya jaling bangun satu nam sarimatua marite Kristus Tuhan nami amin. Terimalah kitab suci ini dan juga salib ini. Tekunlah kalian mendengarkan firman Tuhan dan juga gantungkanlah salib ini di rumahmu sebagai tanda cinta Tuhan yang senantiasa tinggal padamu, supaya kamu juga semakin mampu untuk mengasihi satu sama lain. Lasmon hatta mengarasmi bepardoa salib ini yang murni mertopak maita. Saya anggiat ma Tuhan nama masu-masu pesta pardonga saripeon na diutakana makite harorona tong-tong mangiring-iring ripe na ibaron asa tuhu di padan nang pinudun nasida. Ramaita mangidon holong ni roha nasida. Saya di basa-basawan ma di nasida aka anak dohot boru nalau palason roha nasida dohot aka pahopu naing pasonakon nasida ditiki ngoluna. Rab mahita mangidon Magion matagian mami haleluya. Dohon ama ni heni abayang disibulian namun jualan nasida dohon pangidematan asa tong nasida di bagas salas mero hasadadun lama alehon laka bahasa-bahasa Tuhan dohon nasida sehingga batok dohon marasin roha di batas nasida mangalehon inganan nadinggan di hari zaman. Rahmahita mangidun Magion matagian mami haleluya. Ali Tuhan surmatur pinahulungan mi tunabo somo nampot diasa daun perbatang daun asal sarong asa pikiran nasi dan dua di bagasan guru nasi dan depan unang palwasa tong adong namang gay lasin rohan nasi ay bodo namang masuk nasi unang papalwas kolam rohan nasi ay bodo namang sadang nasi marite Kristus Tuhan nami amin. Mari Saat perlihatkan nomor 525.
debatanam amana sundadia sitopa saluhut hasyanganon ditopa hulu bawa huburu-buru tumilulupang jalabi hulu nasida mahite pasu-pasu mardunga serek niroha utang ako kami nutuwa akan apa semua naung di pasada marihite sakramen pardunga saripiyong sadarion ali Tuhan saya dia mapasu-pasu nama sinuksuki ape tu si eni evayanti sibulian pasodukon suang-suangoni tuho tu donga saripena anwat se sigiroon saya dia ma agugon ito di perbadia songkok jalan mapargugoy rohana sida asabuy di panulungon parkuy nang basa-basa di pardonga saripiyon tu diri na sida jalan pamorahon kuriannya adi Tuhan saya dia maingot na sida mamunciho ditikilas ni roha jalan mangusad dehot tuho ditiki dok ni roha anggiat madisudi halo jauh ni muluna dihilala na sida ma las ni roha ala ditonga-tonga ni luasmu matangiyang na sida mamunciho jalaga bisitit dangin di portibion sanggiat mana sida satu na saur matua jalagabi rumah tangga nama Duma di tonga-tonga ni aka sesolfot nang ale-ale asa di ujungna bui nasida marhatuam jala pot tuhara jauhnu na di surga marhide Kristus Tuhan nami amin Tuhani madongani hamuna namandongani rongimu samari tudu mahita Santa Maria inani Yesus dohot inani nahu haolongi hami tung masailas spiritu rohanami sadarion hami na dua na ikon marsi haolongan saliling hami mangulu urupi mahami ditanyangmu asaga beripe na badia jalan diugan ripen hami Santa Maria tanyakon mahami asamanato holong nami ditikilas niroha dohot arsa niroha dingolu ni rumah tangga nami saya anggiat ma tolak jala margogo kami paujakon rumah tangga nama Duma jala martua Tuhanakmu Yesus Kristus Tuhan nami Maria nabuk asi hidongani Tuhani doho kodo na pinasupasu sian aka boru-boru jala pinasupasu do fatweni burtianu Yesus O Maria Maria inani digata daya pemahami pasesor mulai do pitiki amane nami amin madongani hamuna dapotan persaulian senak karyali ng tordong dalam persauran madinggan tu sude colma sayang dia mamuga bersitidami di olong mirwani de batari tanon dalam perrohan oli bahasa tuat karena marsitahun doot na maraurangan asa ngaduan mardongan mulia tadi tomo-tomo na sidamu tinganan ni debata manotong Jala debata nasuina gogoi mama masu hamuna amado tanang doto di porbadia
habiraku mamolus ngoluwo ai hodo nahu parsita torok nama akan ulinang nadenggani ala hosaur tu ngoluku merlas niro hama marpar bue olong tai sahat ro dinama Tuhan manang namu lagabitano behita audotong na dua gabisada pinadomu ni tuhata pardengga basai sahat ro dinama Tuhan torop mari burakapi no parta audoto nagami si ingoton sude holong tai alamasi tomua rohanang tahita imatang yanta torok nama akan ulinang nadenggani ala hosaur tu ngoluku marlas niro hama marpar bue holong tai Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hamu, disodakon Tuhan debatama bohina tuhamu, jala asima rohana dihamu. Didopakon Tuhan debatama bohina tuhamu, jala dipasaur honma damena tuton di ulabe. Amin. Bardengga basai sahat ro dinama Tuhan torok mari burakapi no parta audohotong nagami si ingotong sude holong tai alamasi tomua rohanang tahita imatang yanta imatang yanta Sokoni manang saluhukna sude odoran ni hula-hula siap bona tulang bona tiari sahat tulang narobut sokoni nang hula-hula anak majai asa sapacono matusona mang raja sokoni ma oh lebih nang udah takas dokon tangyangmu hula nami dapat asa roha mama hula-hula nami manik rohamu tulang nababan hula-hula ni marga Siburian. Imasyak kita upasa tama tuh kamu rasa rohamu tulang
Gabi amang Horas. Oke. Jadi Kakak pengantin mundur sedikit Kak. Kakak pengantin mundur Kak sedikit Kak. Mundur sedikit. Cantiknya kelewatan Kakak. dapat na, cepat dapat nauli, mendapat nadik gamon. Siya naman tadi bata. Emma tutu. Oke. Iya, idalgu maju idalgu. Oh no. Dahil magudang mula-mula, mas manunguma, igudang sama. Maulate mga kapatid namin. Atong, asaliat panggabihan, diat parhorason. Terlubuhi man iburan yang suhudon yang magdalo pardoa sa repeon, marhita amat ka pastor, dahil magudang nerdi amang paninami. Pastor di sini nang di buat tamu tuan di gudang ta bila senerohan kami raja kami di korodo kami marsoba tu adohan ni kamu imasian pangulan di hunian nasrani pastor tanda nasrani kami beron kami tu akak pergui ni siduhan kami senerohan kami tu kamu saluhuna karena boleh bersiap katolik di sini mah asaro mangin kita anu nanti boleh bersiap ate dihamukan dengan kami dan Roma kami mencoba siap pengguna di dunia Katolik dan menjokot dan menahubar tu sih. Jadi Pengamang paninami, kita humuel Dio di bayi matu manuhatan, bayi masih Dio las badong matu asahatan. Molo Mengkel amang pastorito Mengkel kamu, mereka lo beda pastorito. Dari ini, ima nong macalo pas perang sarebeon, yang aku dulu berkata ima
anak kota doh parometa sagia betul sa pas-pasong yang mata nomor 2 di Batang Nasida gabi keluarga Dedengkan gabi keluarga Sari Matuan sida tujulon dari Omni di Lasmero Hatta naing butuh tama tuan di kodang tadi pas titkon ni tamaro kita mandok kumulata itu tuhan tamardikan bahasa ala ni dihamu padenami naing butuh nama itu tuan di kodang nami adu-adu homazo tua mata raja anakna dohotor di Borbadia. Morate matutu dihamu padenami. Dihamu padenami alulu maju tua mata raja di nata Suribada nadong di ngananon ni. Nami siajur mula-mula na siajur mula topa baik magodak mula-mula jala pasada mananang godak soba mulate madihamu tutu pada nami jadi ning madihamu pada nami nagi bason nami matangan nami jalan yang atau nami masih berjejak nami kami wakaliam alani dia tidak pengabian dia tidak perhorasan kami makmur dan dia tidak habis